Orèng dhisa pon cè' paham apa tanè, pakan apa. Mon ca'na rèng dhisaan, bâdâ pakon, bâdâ pakan. Nèka hadis nèka. Dalil orèng dhisa nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim. Wa qala fi ayatin ukhra, wa asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah faqad istahaqqa wilayatallah." Al-hadits aw kama qal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadaratil mukarramin, sadhâjâ para masyayikh, para habaib, para kiai, para asatidz, para muallimil Qur'an, terutama sè dhân kaulâ kennal, Kiai Haji Abdul Manan. Mungkin kalau dhimèn beliau sebagai ketua MWC. Tegal Ampel. Jhughân sè molja Habib Hasan bin Ja'far Al-Idrus. Jhughân salerana sè molja Ustadz Haji Soleh, Ketua Kepala KUA Kecamatan Tegal Ampel, Wringin. Para tan-tarètan hadirin, para tokoh masyarakat sè ta' bisa dhân kaulâ nyebbhut sèttonga karena saking banyaknya tokoh masyarakat sè hadir è ka'dinto. Jhughân hadir dari sebagian guru, ustadz, pengurus pesantren dari Mambaul Ulum. Nèka hadir Ustaz Haji Ataur Rahman, Ananda Ketua Yayasan, Miftahus Surur, para ustaz sè laèn sè dhâri pesantren Mambaul Ulum. Mungkin karena pengantin lakè' nèka pernah bertugas di Mambaul Ulum, sehingga banyak sè hadir neng tempat ka'dinto. Banyak relasinya mungkin pondhuk nèka. Termasuk hadrah nèka dhâri Mambaul Ulum. Anapa polana pengantin lakè' nèka alumni Mambaul Ulum dan pernah bertugas di pondok pesantren. Sehingga banyak sè èondang dhâri pengurus pesantren Mambaul Ulum. Jhughân tan-tarètan hadirin undangan sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Terutama jhughân ta' loppa yang andi' peran penting cuma di belakang layar, èngghi para muslimat, para ghedhung, sè pa' berkat jhâjhân bân èllèna nèka bâgiân muslimat nèka. Nèka andi' peran penting, tapi bekerja di balik layar, ta' paddhâng. Cuma menentukan nèka. Mon sobung mereka, ta' kara dhâddhi walimah nèka. Nasè' ta' kara kalowar, ton. Karena peran muslimat ghedhung, maka bèrès kabbhi nèka. Muslimin pakarè alongghu, pasèpa', adhâ'âr, palèman, ghânèka tugasnya muslimin. Sè mogghuk muslimat nèka, ghi. Dhâddhi jhughân para ghedhung muslimat sè budi-budiyan, sadhâjâna sè menghormati para tan-tarètan, terutama kamanten anyar, Ananda Muhammad Imran Hakiki sareng Siska Nur Suci Ayu. Nèka orèng sè palèng bhunga neng samangkèn panèka. Palèng bhungana orèng kamantan anyar. Mon kamantan laju, bhunga ta' patè bhunga, kadhâng bânnya'an berrâ'ân kadhâng nèka. Mon ghi' nyar-anyar, palèng bhungana orèng kamantan anyar nèka. Maka bâdâ dhâbu, "La farhata ka farhatil arus," sobung kabhunga'an ètèmbhâng bi' bhungana kamanten anyar. Jhughân, "Wala waj'ata ka waj'atid durus," sobung sakè' sè palèng sakè' ètèmbhâng sakè' ghighi. Nèka dhâbu sebagian orang. Para tan-tarètan sadhâjâ, dân kaulâ ta' akan membahas panjang lebar, coma bâdâ duwâ' ayat dân kaulâ bâdâ padâ ka panjhennengngan, terutama kamanten anyar, kamanten laju nèka. Duwâ' ayat dhâbuna Al-Qur'an, sè partama, "Wa ankihul ayama minkum was-solihina min ibadikum wa ima'ikum iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih, wallahu wasi'un alim." Ayat sè nomer 2, sopajâ jhât pedoman dâ' ka rumah tangga, baik sè anyar maupun sè laju, dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Duwâ' ayat panèka sè dân kaulâ rencana akan diungkapaghi bâgi padâ panjhennengngan sebagai pedoman dalam hidup rumah tangga, jhughân ma'lè andi' tegghu'ân. Pertama, dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa ankihul ayama minkum." Pernikahan ka'dinto èparènta'aghi bi' Allah dâ' ka para wali, dâ' ka rèng seppo manabi andi' pottra kodhu pakabin. Sè as-solihin, sè layak. Solihin nèka dalam ayat panèka ma'na sè layak. Sè layak dikawinkan, layak èpabinè'è, seperti ananda mangkèn nèka. Muhammad Imran panèka mungkin pon layak dinikahkan karena pon nyarè èlmo, pon mondhuk. Èpakon bi' Allah Ta'ala. "Wa ankihu," pakabin. Ana' sè kèra layak, "As-solihina minkum wa ibadikum." Sè layak dikawinkan napa? Andi' kacakapan, andi' kamampuan, andi' mental sè kowat. Kan di antara sareng panèka istata'ah, andi' kamampuan mental, kamampuan sikap, kamampuan menghadapi suasana. Nèka parlo, nèka layak namanya. Dhimon ana' ghi' ta' layak, artèna ghi' ta' mampu, ta' andi' sikap, kateguhan sikap, nèka jangan dikawinkan dhimèn, padibâsa dhimèn. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala, makon dâ' sè para auliya, rèng wali, andi' pottra manabi ampon layak èpakabin. Napa konsekuensi dâri parènta Allah? Orèng dhisa pon andi' dalil. Orèng dhisa pon cè' paham apa tanè, napa? Mon ca'na rèng dhisaan, bâdâ pakon, bâdâ pakan. Nèka hadis nèka. Dalil orèng dhisa nèka. Mon Al-Qur'an, "Fa iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Mon ana'na bâ'na sè pakabin jârèya fakir, atau manton fakir, atau padâ fakir kabbhi. Calon istri, calon suami padâ fakir, tapè makabin karena parènta Allah, yughnihimullahu min fadlih, Allah sè bhâkal masoghi dâ' ka. Sajân fakir kaduwâna, kèng èpakabin karena Allah, bhâkal èpasoghi kalabân fadl Allah. Nèka mon ca'èpon bhâsa Madhurâ, bâdâ pakon, bâdâ pakan. Allah sè makon, maka Allah sè ajamin pakan. Ta' osa ka Pangèran, tatangghâ alako bâdâ pakanna kan ghi. Tanè, bâ'na ta' alandu' asabân arao, bâdâ pakanna. Coba mon pakan ta' kèra alako, tan. Nèka hadis rèng dhisa nèpon. Coma Al-Qur'an kassa' ghellâ', "Fa iyakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." Allah sè ajamin, Allah sè marènta. Dhimon pon Allah makon, kita la osa tolèyan, terpikir, èjamin bi' Allah. Bukan hanya pernikahan, termasuk sholat, puasa, èjamin bi' Allah. Bâdâ pakanna. Bânnè para' pakon malolo Allah. Napa pakanna? Bânnya'. Karahmatan, kabhunga'an, kajembhârân, kaontongan. Nèka sadhâjâ parènta Allah manabi èlakon. Karena Allah marènta. Bilâ parènta pakon, bâdâ pakan. Nah, nèka pon jelas nèka, yakin kan, ghi? Rèng Mandhiri apal ngan nèka, pon. Bâdâ pakon, bâdâ pakan. Coba nyoro tokang alako kodhu bâdâ pakanna. Mon sobu pakanna ta' kèra alako tokang, kan. Nah, polè Allah Ta'ala yang Maha Kaya, Maha Lambhu', kan. Dhâddhi orèng mon pakabin ta' osa ragu, pon. Ta' osa kèr-pèkkèr, ko' ta' andi' lako, ta' osa, èjamin bi' Allah. Dhâddhi para kawula muda, para kaum jomblo-jomblo nèka ta' osa ragu, tan. Ta' osa ragu, mon pon dâpa' bâkto pon andi', pon ghânjhâ, pon terro, pakabin. Ta' osa ragu, ollè apa, ollè dimma sè ngakana, ta' osa, èjamin sareng Allah. Tegghu' nèka bâdâ pakon, bâdâ pakan, nèka tegghu', pon. Engko' arsanè pakon Allah, engko' èpakanè bi' Allah engko'. Mon Allah makanè, ta' pernah kekurangan satu apapun. Allah Maha Kaya, Maha Lambâ' Allah. Lho, nèka ta' osa ragu. Mon sè ta' kabin kadhâng bâdâ lancèng mangkèn ngangghuy logika. Engko' ghi' ta' andi' lako, apa sè mon engko' akabin, apa sè pakanè? Nèka ta' bhendher, kan? Ta' sesuai kalabân parèntana Allah. Dhâddhi ta' osa ragu, pon dâpa' otabâna akabin, silakan akabin. Ta' osa pertimbangan. Jhughân calon mattowa ta' osa pertimbangan harta benda. Aro apa bâgi bendhâna? Mon ta' kèra ta' ngangghuy apa-apa, ta' narèma, ta' ollè, ta' ollè ghânèka, ta' ollè nè, ta' ollè ghi. Pokokna bâdâ calon manto mapan, akhlak aghâma mapan, tarèma. Ghânèka, Pak. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "In ja'akum man tardhauna khuluqahu fazawwijuhu, wa illa takun fitnatun wa fasadun kabir." Kanjeng Nabi makon, "Mon bâdâ calon manto nyandher ka bâ'ân, abâssaghi bânnè harta bendanya, bânnè materinya, bânnè mobil kan, sepeda motor bânnè, mon la mapan akhlak jârèya pakabin." Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, tuntunan dâ' para calon mattowa sopajâ ta' terlalu mempertimbangkan harta benda. Akhlak aghâma pakadâ'. Mon pon mapan akhlak aghâman, pon tarèma pakabin. Kalau tidak akan terjadi fitnah, jâ'. "Wa illa takun fitnatun wa fasadun kabir." Mon bân kèng karena aghâma bân akhlak, tunggu kehancurannya. Banyak orang ketipu ketika pandangan pertama adalah urusan materi. Karena ketua alamar ngèbâ mobil anyar. Ollè 3 bulân, 4 bulân, ètagi bân dealer, polana ta' menjual sakalè. Ampon, akowa ka, nangès ghânèka. Nèka bhender hadis nèka. Banyak nèka. Karena materi pertimbangannya, bilâ 3 bulân, 4 bulân, ta' kellar majâr, ètagi. Takun fitnatun wa fasadun kabir, nèka bhender bân Nabi. Dhâddhi, para calon mattowa, pertimbangannya bukan materi. Enga' dhâbuna Allah, Allah sè makon makabin, maka Allah sè ajamin pakanna. Nèka tegghu', ta' osa ragu, dhân para mattowa, andi' mattowa, andi' manto ta' patè bâdâ, ta' patè cokop, ta' osa ragu, pabâli dâ' ka jaminanna Allah. Nèka sè penting, ghi. Nèka di antara manfaatnya pernikahan. Bân pernikahan panèka selalu ollè tambâ'ân. Memang di antara beberapa peristiwa yang selalu didoakan oleh Kanjeng Nabi cuma pernikahan, ya. Pernikahan selalu bi' Kanjeng Nabi èdu'aaghi barokah. "Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'akuma fi khairin." Nèka Kanjeng Nabi mendoakan dâ' ka orèng sè akabin, pertama barokah. Dalam keadaan bahagia, barokah, sajân mapan. Kaya, barokah, sajân mapan, sajân lambâ', sajân sopan. Manabi pa'-reppa'an abâ' jhâjhâ ollè barokah. Kaya jân mapan ka orèng, bânnè ngeddhis, bânnè ngènyè', bânnè kèkèn. Jhughân dalam keadaan menderita, sakè' cèpo' musibah, ollè barokah. Musibah ngèbâ semma' ka Pangèran, sakè' jân semma' Pangèran. Bânnè jân jhâu, bânnè. Rogi, karna ollè barokah, ka orèng ta' ngen-rèngen. Kan kadhâng bâdâ orèng rogi, nyamana cabbhi ta' sukses, ngen-rèngen tatangghâna pas ta' nyapa, marèngko' ta' ollè barokah ghânèka. Sajân sala abâ'na rogi, sajân jhubâ' bi' orèng. Mon ollè barokah dalam keadaan apa-apa sajân nyaman. Nilai positif, nilai barokah, bertambah kebaikan. Cèpo' panyakèt. Sajân semma' ka Pangèran, bânnè jân jhâu, bânnè jân nakal. Nabi Ayub, korang dâ' remma sakè'na. Tapè jân semma' ka Allah, kobâsa sakè' nga' ghânèka. Jân semma' ka Allah, jân marèntè ka Allah. Marèntè ka Allah, apa? Ro-sarrowan ka Allah malolo, aserro ka Allah. Mapan. Tao nèng morèng kanja mon sakè' dâri mara kèra ghi. Kè' ghighi dâri mara kèra. Pas pèsowa. Nah, polè bâdâ gangguan, pèsowa kabbhi. Bâdâ motor lèbât pèsowa, ghânèka ta' ollè barokah ghânèka. Mon ollè barokah ketika sakè', sajân mapan, ngèbâ kamapanan sakè'. Bâdâ kan, ghi? Torè, malah mandhâr aobâ ghi, aobâ ghi. Sakè', ta' ngennèng ka orèng, "Ya Allah, ya Allah, bân pabârâs, ya Allah, pasemma' ka ajunanna." Nabi Ayub contoh banyak para ulama-ulama. Bahkan bâdâ ulama ketika tidak sakè' sataon, kobâtèr, "Huh, engko' dhâddhi Fir'aun dhâggi' mapalang ko'." Mon ta' èpasakè' sataon, ulama-ulama salafus saleh kobâtèr sataon ta' sakè', tako' dhâddhi Fir'aun. Bânnè bangga, "Mon engko' hebat, ta' tao sakè'." Bânnè hebat, kèng kobâtèr tokang Fir'aun, Mas. Fir'aun ta' onèng sakè', matè pas tasellem è tasè'. Bânnè pelngen kana bânnè. Taserna'è coko' aèng tasè', Pak, matèna. Ta' sakè' sakalè. Lha nèka ulama-ulama dahulu mon ta' sakè' tèpo ujian, kobâtèr. Tako' enga' Fir'aun, tako' èlantor, istidraj bi' Allah Ta'ala. Mangkana nèka, dhâddhi mon orèng-orèng ollè barokah, Sakè', menderita, rugi adhâghâng, sajân mapan, kan, sajân semma' ka Allah, sajân cakang tahajjud, sajân cakang duhana. Nèka mon ollè barokah dalam keadaan menderita. Dini ka doa, nèka doa kamanten, termasuk kamanten sè anyar nèka. Kamanten ollè barokah dalam segala keadaannya. Juga kamanten bisa membina rumah tangga sejahtera bahagia, apolong kalabân sè mapan, bisa membina rumah tangga sejahtera bahagia. Sè nomor dua, nèka singkat saos, karena nèka acara walimaan. Dalam mengarungi rumah tangga bâdâ tuntunan dari Allah. Allah menuntun, membimbing dâ' kamanten, laju roma anyar, èbimbing bi' Allah. Dâ' roma supaya tidak salah sikap, èberri' panduan bi' Allah. Apa panduannya rumah tangga dâ' remma nèka? Mon ghi' anyar dâ' mon laju dâ' remma. Allah Ta'ala adhâbu, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Gaul istri dengan cara yang mapan. Cara sè mapan, suami sebagai pembina rumah tangga, pemimpin rumah tangga, aberri' bimbingan ka sè binè'. Lebbi andi' ilmu, ilmu agama, akhlak dibimbingngaghi. Jhughân sè binè' pon laèn kecuali taat dâ' ka sè lakè'. Rèng binè' panèka apapun derajatnya, apapun sosialnya, wajib tunduk patuh kepada rèng lakè'. Nèka garis agama nèka, Bu. Bânnè polana rèng binè' andi' derajat tèngghi, umpamanya kepala desa atau jadi polsek, pas ta' rèng lakè' ta' ngormat, ta' bhender kan. Jadi bidan, jadi dokter, apa. Pokok rèng binè' apapun statusnya wajib tunduk patuh kepada suami dalam bina rumah tangga. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Gaul istri dengan cara sè mapan. "Fa in karihtumuhunna," mon bâ'na menemukan istri tidak sesuai, ta' senneng ka bâ'na. Nah, nèka dâ' remma sè ka rèng lakè'. Nemmo rèng binè' ta' sesuai kalabân harapan. Mon ghi' ta' èlamar masih mapan masih. Carem, larem orèngnga. Sabbhâr, tabâ, bilâ akabin ma' pas tabhâlik, ma' pas ghârbis nga' ma' lampir. Dâ' remma nèka Allah Ta'ala maènga'. "Fa in karihtumuhunna," mon bâ'na menemukan istri tidak senang sikapmu, sikapnya, ma' ta' bhâghus. Dâ' remma napa pas acerai bânnè. "Fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Barangkali di balik kejelekan istrimu, di situ ada kebaikan-kebaikan. Barangkali di balik kejelekan istrimu, ghârbis, bengis, crèmè, mon aghigir saarè samalem ta' marè. Kowat bâ'na, Jun, mon binè bâ'na ghighir. Kowat. Pakellar. Dhâbuna Allah Ta'ala, "Fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Barangkali di balik ketidaksenanganmu di sana Allah memberikan kebaikan-kebaikan. Bânnya' kamapanan mungkin. Crèmè kèng mora rejekkè. Larem kèng malarat rejekkè, dâ' remma bhâlâ dimma jârèya. Andi' binè crèmè kèng mora rejekkè, nyaman masana. Dâ' remma la kèra. Bâdâ arem ta' ghellem dâ' remma, ta' bânta'an, sabbhâr. Kèng bâk malarat rejekkè. La olana cèya malolo, otabâ seddhâ' malolo. Mèlè sè dimma bâ'na jârèya. Banyak nèka suami terangkat oleh ketidakbaikan istri. Neng è kètab nèka bâdâ neng Usfuriyah mungkin. Ada ceritanya, ada seorang suami tabah terhadap perilaku jelek istri karena sabar èangkat wali bi' Allah Ta'ala. Wali karena tabah menghadapi ketidakbaikan istri. Bâdâ andi' kakaramatan. Bâdâ rèng lakè' nèka orèng sabbhâr, andi' rajhi, kèng crèmè. Ta' nemmo bhendher lakè', kèng sabbhâr. Saarè alako, akhèrra cakang alako. Mon è roma ghighir malolo bângè bâli entar kalakowan. Alako saarè bhenteng. Kèng nyaman kalako nyarè kaju nèka, dâpa' kajun marè èroncè', marè ètengkessèn, bânnè nyarè pikep ta' osa. Macan alas dâteng mèkol kaju. Èghibâ ka bengkona. Macan tunduk. Harimau alas. Harimau bânnè binatang bânnè. Nèka tunduk ka rèng lakè' nèka, napa? Kaju nèka ta' èpèkol, ta' ghuy-ghuy pikep. Ta' èpèkol dhibi', tapè macan sè mèkollaghi èghibâ ka bengkona. Hebat, ta' osa nyèwa pikep, mon orèng mandiri mungkin polso pikep kan, di. Nyèwa pikep bâdâ ongkossa. Mon orèng lakè' nèka enten, pokok bâdâ tengkessan èpèkol bi' macan ka bengkona kan. Ontong macan tunduk takluk. Rela jadi pembantunya. Seorang suami sè tabah dâ' ka perilaku istrinya. Nèka mon para kiai, Gusti Abdul Manan, nèka onèng-onèng panèka. Nèka kètab nèka bâdâ nèka. Kètab nèka. Nèka kètab bukan hikayah, bukan sekadar dongèng panèka. Nèka tercatat dalam sebuah kitab. Dhâddhi karana nèka suami nèka tabah ka rajina, macan tunduk. Ah, pas suatu ketika wafat raji. Raji Syarimi pas wafat. Mungkin mon sè tarètanan, betulan Syarimi mambu. Mungkin adâ' sè lakè' jhughân. Ternyata samponna wafat nèka. Nyarè binè polè teppa' sabhâligghâ. La, napa, napa, ayem. Nyaman, ta' sabbhâr, tabah, mèsem. Ta' todhu', ta' todhu' ghighirân. Napa yang terjadi? Èlang karamatna, macan ta' dâteng polè, pon. Ta' abhânto polè, pon. Mon bâdâ salbhek bi' macan. Nèka enten aobâ macan ta' nolongè, Pak. Gara-gara raji sè partama wafat, aghântè raji sè sabbhâr, sè lemah lembut, ta' andi' ponapa, ta' ngoca'an, kèng pas aobâ ka karamatna èlang. Macan pas ta' endâ' sè mèkola kaju. Ambu macan gitu. Jhughân rajhekkèna aobâ total. Dan nèka tandhâ bahwa di balik kejelekan istri, di situ ada kebaikan. Maka ta' mastè kejelekan istri jelek semuanya, enten. Mungkin jelek satu bidang. Pasabbhâr, pasabbhâr rèng lakè'. Bidang rèya tang binè, sa'-massa' ta' tao, jhâ'. Ta' napa, jhâ' pas bhâdhu, jhâ' pas koca'. Oh, ta' parlo rèng binè, ta' tao sa'-massa' ta' parlo. Dhâddhi nèka parlo rèng lakè' ghi, parlo andi' sikap wa asyiruhunna bil ma'ruf. Gauli dengan cara yang baik dalam keadaan apapun. Jelek mungkin di balik kejelekan ada kebaikan. Nèka dua contoh nèka pon jelas nèka. Di balik kejelekannya bâdâ dua contoh sè mapan. Bâdâ nyamana guru ngajhi nèka, nyama Kiai Zaid nèka. Nèka rèng sè binè' nèka palèng, to palèng cerèmè. Mon abhânta sè lakè', tatangghâ mèlo kabbhi. Èkabhânta tatangghâ. Mon tang lakè' para' neggu' tasbih malolo bân lagghu. Tadâ' lakon sè laèn ta' kasabâ ka tegghâl tang lakè' adâ' para' awirid tasbih sè potol. Èkabhânta sampè' satu saat santrèna ta' tarèma. Santrèna kèng ta' tarèma. Mator ka kiyaèna. "Kiyaè, abdhina tor-mator." "Apa, yâ?" "Abdhina ta' tarèma santrèna ajunan. Ma' nyaè salalu abhânta bhâreng ka tatangghâ. Bhâreng èkabhânta sadhâjâna kajhâ' èkabhânta." Ka kiyaèna bâ' sanèka. "Odina, Cong. Ma' nyaèna engko' èuji bi' Pangèran lèbât ma' nyaèna. Ujina engko' lèbât ma' nyaèna." Nèka jâwâbbhâ pèra'. Nang-nang. Napa sè terjadi? Ternyata orang nèka sampon para' wafatta bi' masyarakat dianggap orèng waliullah. Waliullah karana tabah ngadhebbhi kerasnya istri. Banyak carèta, banyak. Neng kitab-kitab banyak, para sahabat juga banyak sekali itu. Timbang mandhâr bâdâ manfaatta nèka, para rumah tangga, para suami, para istri, semoga mandhâr èpasekkena rumah tangga, kowat dari musibah dan segala ujian, mencapai tujuan tidak mulus, tidak dengan cara-cara yang mulus, enten, dengan berliku-liku kadang. Terus tekka' hajat, berliku-liku yang ditempuh. Bânnè orèng tekka' hajat pas nyaman, di attas bânnè. Orèng tekka' hajat, macem-macem, liku-liku. Ujian, musibah, musibah, sakè', gagal. Nèka kassa' bisa memperoleh kesuksesan. Jadi, kassa' sunnatullah dalam memperoleh kesuksesan. Karena saka'dinto dhâteng kaulâ, sè bisa dhâteng kaulâ panjang. Juga kita doakan, mudah-mudahan Muhammad Imran Hakiki lakè' bân rajina panèka ilmu selama belajar di pondok pesantren, mandhâr dhâddhi ilmu sè barokah bermanfaat, bisa èamallaghi, lebbi pagghun asambhung ka ghuruna, ka ghuru pertama, ghuru ngajhina è Mandira, terros ka ghuru-ghuru pesantren, mandhâr pagghun nyambhunga. Kèna sehingga bisa ollè barokah dalam rumah tangga. Saka'dinto kèna, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.